Komið sæl, þetta Pólitíkin, nýr hlaðvarpsþáttur á vegum Sjálfstæðisflokksins stjórnmála sjálfsögðu og málefni líðandi stundar. Við ætlum að hlusta með hægra eyranu eftir hjartslætti samfélagsins hverju sinni og skoða fréttir vikunnar í stærra samhengi og við verum líka á YouTube í mynd en þetta nú engu síður hlaðvarpsþáttur en þið getið séð okkur þar eða hafa á því. Ég heiti Guðfinnur Sigurvinsson og ætla að stýra þessum þætti. Ég hef unnið sem fjölmiðlamaður og svo við almannatengsl árabil og ég menntaður stjórnmála og stjórnsýslufræðingur og starfa í dag fyrir þingflokk Sjálfstæðisflokksins og ég er líka varabæjarfulltrúi í Garðabæ svo maður kynni sig nú og sé svolítið próper. Og mér fannst í tilvalið að leita ekki langt yfir skammt við val á fyrstu gestum. Þau eru sest hérna hjá mér Áslaug Hulda Jónsdóttir, formaður bæjarráðs í Garðabæ og Birgir Ármannsson, þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins. Velkomin bæði tvö. Já, takk. Takk. Það eru í rauninni engar aðrar fréttur en COVID-19 í þessari viku eins og henni fyrri í raun og veru. Það eru meiri segja stöku jarðskjálftar ná ekki að hrista þennan faraldur á forsíðum blaðanna. Kom nú meiri segja fyrir mig í vinnunni að þegar seinni skjálfti kom ég fann það á báða þessa stærri þarna við Grindavík að þá bara vissi ég að þetta var jarðskjálfti en ég hugsa bara ég hef ekki tíma fyrir þið núna sem er mjög óvenjulegt en aðeins ánum fyrir að ræða alla þessa stöðu sem upp komin og langar mig aðeins til að vita svona hvernig þið eru að upplifa þetta í eigin lífi þessa í rauninni umpólun á hversdagslífinu. Áslaug. Þetta hefur náttúrulega áhrif á allt og til dæmis í mínu tilfelli bara mínu heimili það er náttúrulega til að vinna heima. Já, eiginmann þar sem skrifstofan hans kom inn við hliðina á skrifstofunni minni. Ég er með dreng í framhaldsskóla sem fer ekki í skólan heldur lærir heima. Eða ég vildi hann myndi læra heima. Ég er með dreng í grunnskóla sem fer annan hvern dag 2 tíma í senn í skólan. Þannig að bara þetta venjulega líf, það er allir alltaf heima. Og það er náttúrulega vissulega mikil breyting og bara álag að halda sér við efnið þegar ég tala bara svona mjög persónulegum nótum. Þannig að þetta hefur áhrif á allt og svo náttúrulega sér maður bara maður reyna að halda verkefnunum sínum gangandi í vinnu og pólitík og það hefur samt, mér finnst allir hafa staðið sér svo vel, þannig að mér finnst hlutin hafa kannski gengið betur en maður hefði svona haldið svona fyrirfram. Birgir, ég segi það sama þetta er auðvitað mjög mikil röskun á daglegu lífi og fjölskyldulífinu og dætur mínar 3 eru allar hver á sínu skólastiginu og svo elsta sem í menntaskóla hún er ekki í skóla, hinnar hafa verið að mæta svona annan hver dag eins og Áslaug var að lýsa og auðvitað eru þeir að takast á við alls konar heimaverkefni og þess háttar en þetta er auðvitað samt sem áður gríðarleg breyting á þessari daglegu rútínu fjölskyldunar. Ég get verið sammála Áslaug það að við erum auðvitað okkur gengur ágætlega að fást við þetta frá degi til dags en hins vegar eru kannski álagspunktarnir aðrir núningurinn öðruvísi heldur en á venjulegum degi og það er auðvitað ekki laust við að maður svona saknaðist pínulítið að vera ekki í hinni daglegu rútínu eins og maður getur verið leiður á henni þegar hún er í gangi. Kannski með það aðeins, hvers í rauninni eru farin að sakna nú þegar bara úr svona þessu venjulega daglega lífi? Ég held að sé bara þetta svona bara vera ekki alltaf heima hjá sér. Fara bara út, hitta vinnufélaga og gott samstarfsfólk, fá sér góðan kaffibolla einhvers staðar, bara þetta, hitta vini og fjölskyldu í stærri hópi. Það er það sem er svolítið sérstakt. Maður er svolítið einn bara með maka og börnunum sínum og maður er náttúrulega líka að reyna ekki að hitta eldra fólkið, foreldra og tengdaforeldra og svona, þannig að þetta er ótrúlega sérstakir tímar. Já, ég meina þetta er auðvitað frá degi til dags er maður auðvitað með fullt af viðfangsefnum sem kalla á athygli manns og gera það verkum að maður er svo sem ekki mikið í einhverjum tilvistarpælingum en eins og Áslaug segir þá er auðvitað kannski mesta breyting í fólkin í því að vera ekki í þessum miklu daglegu samskiptum við fullt af fólki eins og raun ber vitni, eins og maður er vanur og bara eins og í minni vinnu að þá er auðvitað þó að við tökum auðvitað mikið af fundum með svona fjarfundabúnaði og maður auðvitað heyrir í fullt af fólki gegnum síma og með öðrum hætti að þá er ekki þessi sama getum við sagt það er ekki sama samskiptamunstur
ekki jafn mikil nánd eins og maður kannski vanur á venjulegu vinnudegi. Já, en tækifærin samt í tækninni sérmaður sem þetta hefur kennt manni samt á þessum stutta tíma þetta samt að virka. Þú veist, maður að taka ýmsa fundi þar sem allir eru á fjarfundi og það bara gengur mjög vel. Það bara mjög markvisst og skilvirkt, svona flestir fundir. Við erum líka með fjarfundi við fjölskyld og vini. Ég á til dæmis ég er í stóru matarklúbb og það er matarklúbbur í kvöld. Það sem við ætlum öll að hittast og það er allir bara á sínu heimili. Þannig að það er svona, þú veist, það er... Er það þetta nýja app House Party? Er það að fara að nota það? Nei, við reyndar bara Zoom sko, en það er kannski eitthvað, nú þori ekki að segja já, því kannski það eitthvað sem nei, en það alls konar, en það er tækifæri, þannig við þurfum líka bara að finna einhverja gleði og skemmtilega leiði líka í hversdagsleikanum eins og það núna og verður vonandi bara tímabundið. En það er svolítið skrítið við þetta ástand að sko, það eru stór tíðindi í fréttum okkur einasta degi, en það einmitt algjört tíðindaleysi í rauninni þegar maður að heyra í sínu nánustu. Sko. Ég að heyra í mömmu á hverju einasta kvöldi, hún tala við þröngan hóp af systkinum sínum og svo bróðum mínum og það náttúrulega segir engin neitt því að þeir allir heima. en stórfréttir í sjónvarpinu. En það eins og þeir að nefna sem náttúrulega mjög áhugavert við þetta, að það í rauninni hvað okkur hefur tekist á nánast engum tíma að gjörbreyta öllu háttalagi, sérstaklega í tengslum við þennan fjarfundabúnað og kannski verður þetta kannski til þess að við sitjum eftir þessa krísu eða hvernig skilgreinum þetta í töluvert breyttu samfélagi að þessu leytinu til að við verðum búin að tileinka okkur tækni sem að við hefum kannski verið mun hægari að gera ef að þetta ekki komið til. Við erum til dæmis með starfshóp í Garðabæ sem snýst stafræna þróun og við vorum byrjuð að starfa áður en þetta kom upp og það var rosa hindrun í öllu svona bara hvað fólk til í þetta gengur allt hægar en við höfum séð að í þessu bara hvað þetta hefur, hvað fólk, þegar bara við getum ekki gert annað, við verðum að breyta hegðun okkar, hvað það gerist hratt og í rauninni hefur gengið vel þannig að það eru tækifæri í þessu. Við sjáum líka bara gagnvart til dæmis heimilisaðstoð við fatlað einstaklinga og eldra fólk. Þar tæknin að hjálpa okkur og við erum bara í meira magni bara líka að byrja að taka upp símann og hringja og það skilar miklu þannig að það er alls konar svona hlutir sem alveg eitthvað sem við getum tekið með okkur áfram þegar þessu linnir. Já, og bara eins og með fjarfundina við höfum verið að færa okkur yfir í það í þinginu að eiginlega allir fundir sem þar eiga sér stað núna eru fjarfundir. Það eru nefndarfundir í gegnum fjarfundabúnað og þingflokksfundir eru komnir í það. Meiri segja svona tæknilega ólæsmaður eins og ég sko farin að nýta mér þetta oft á dag og ég alveg sammála Áslaugu sko. Ég held að þetta muni breyta töluvert miklu hjá okkur þegar að framlíða stundir sko. Ég held að þetta sýni okkur að það hægt að gera miklu fleira og meira með þessum hætti heldur en við höfum kannski verið að gera fram að þessu. Og ég verð að segja að þetta þessi þáttur hefur gengið betur heldur en að ég þorði að vona að við getum í raun og veru afgreitt miklu fleiri mál með þessum hætti heldur en ég hafði ímyndað mér og kannski áhugavert líka velta fyrir sér sko hvort að þegar að fólk komið í þennan ramma sko að þurfa að tjá sig í gegnum þennan fjarfundabúnað og svona ég ekki frá því að umræður og fundum séu jafnvel markvissari og skilvirkari heldur en svona að jafnaði sko þegar að fólk samankomið inn í einu herbergi sko. Já, það getur ekki allir kjartað í einu. Nei, þetta breytir ýmsum sem Birgir segir. Við tölum líka bara svona atriði eins og ég var einu að starfa hjá Hjallastefnunni og það held ég 8 ár síðan eða lengra síðan að við fórum að innleiða börn sem var í talþjálfun getur gert það í gegnum fjarfundabúnað. Miklu skilvirkara fyrir börnin, þeir gátu bara fengu aðstöðu í skólanum, foreldrar þurftu ekki að koma, keyra, bíða, sækja, missa vinnu, börnunum og bara tími talmeinafræðings, miklu skilvirkari líka og þetta hefur samt verið rosalega þungt í kerfinu og bara alveg ómögulegt og ekkert orðið rosalega lítil þróun þannig. Trappa náttúrulega íslenskt fyrirtæki og að nota Kauru Connect en nú gerist þetta og allt í einu bara sveitarfélögin í bara stórum mæli eða allstaðar byrjuð að innleiða þetta, sálfræðingar, læknarnir, svona verður til að svona þróun sem maður hefði haldið og hefur kannski við í kringum okkur verið komin miklu lengra, við höfum verið svolítið íhaldssöm og svolítið föst fyrir, þetta ýtir okkur líka á stað og þegar við þurfum að gera það og sjáum að þetta virkar, það þarf ekki að vera fyrir alla, en allavega það setja einhver svona farvegur í framhaldi. Það allavega hægt að gera meira af þessu heldur en við höfum verið að gera fram þessu sko. Og valkostur. Og já, mjög mikilvæg valkostur og ég held að þetta, ef við bara horfum á þetta bara jákvætt og mjög mikilvægt og þetta það neyðinu þetta sem rekur okkur í þetta vegna þess að
það má segja að krísan sem við erum að fást við núna, hún auðvitað að því leyti öðruvísi heldur en áföll og krísur sem við kannski þekkjum úr nýliðinni fortíð, að því leyti að það kemur þessi heilsufarsvinkill inn í sem gerir það að verkum að það þarf að virða ákveðnar reglur í sambandi við fjarlægð milli fólks og hafa ekki marga samankomna á sama stað á sama tíma og svo framvegis, sem auðvitað svolítið, eins og ég segi, það svona ný vídd í þessu vandræða ástandi. Ég segi bara, nú ég búinn að vera dálítið lengi í þessum þingflokki sjálfstæðismanna og viðbrögð okkar þegar að eitthvað bjátar á, þegar það kom upp eitthvað krísuástand eða einhver áföll eða eitthvað þess áttar, hefur verið dálítið það að ná fólkinu saman, halda því þétt saman, ná einhvern veginn ákveðnum samhug og samstöðu í gegnum samveruna. Og nú þurfum við einhvern veginn að nálgast það með öðrum hætti, En þetta viðfangsefni sem við erum að glíma við núna auðvitað við grunnurinn auðvitað þessi heilsufarsógn sem veiran veldur og við þurfum að takast á við með þeim aðferðum sem duga í því sambandi. En svo náttúrulega fara ekkert frá okkur hinn efnahagslegu viðfangsefni sem auðvitað afleiðing af heilsufarsvandanum. Og það auðvitað kallar á það til dæmis að við í þinginu þurfum að hittast. Við getum ekki bara lokað pleysinu og láta eins og ekkert sé. Við þurfum að taka ákvarðanir í ákveðnum málum eins og við höfum verið að gera undanfarnar vikur og munum halda áfram að gera næstu daga. Aðgerðir til þess að reyna að lina höggið og reyna að gera það að verkum að hinn efnahagslegu áhrif verði ekki verri og erfiðari heldur en óhjákvæmilegt er. Og ég segi og þarna þurfum við auðvitað að finna ákveðin meðalveg, annars vegar að virða ráðleggingar sérfræðinga varðandi smitvarnir og allt þetta, en hins vegar að halda áfram að láta hlutina rúlla eftir því sem nauðsynlegt er og aðstæður kalla á varðandi ákvarðanatöku og aðgerðir af hálfu stjórnvalda. Já, ég myndi að fara að snúa mér aðeins að þeim núna, en það er rétt að taka fram að við erum búin að spritta allt við erum að halda þessari fjarlægð sem þarf að vera og það eru eins fáir í okkar litla hljóðveri og þurfa að vera bara nauðsynlega til þess að geta tekið þetta upp. En Birgir, það er þetta búið að draga til stórtíðinda í pólitíkinni að því leytinu til að það er búið að kynna þennan risastóra efnahagspakka sem að Bjarni Benediktsson og Katrín og Sigurður Ingi gerðu núna í Hörpu nýverið og þetta er 230 milljarðar þessi skammtur og svo er það líka náttúrulega það sem það svigrúm sem að bankar og fjármálafyrirtæki hafa til að bregðast við og þetta er náttúrulega mjög fjölþættar aðgerðir og það er að bætast í þær alveg fram á þennan dag. Markmiðið er þríþætt, það er að tryggja afkomu fólks og fyrirtækja, það er að verja grunnstoðir samfélagsins og skapa öfluga viðspyrnu fyrir efnahagslífið. Viðspyrna fyrir Ísland var yfirskriftin að þessu. Hvernig horfir pakkinn við þér? Eru þessar aðgerðir nógu almennar og víðtækar þínum mati? Já, eins og þú segir, þá er þetta voðalega fjölbreyttar aðgerðir. Ég meina þetta eru aðgerðir sem bæði snúa að þeim fyrirtækjum sem harðast verða fyrir barðinu á þessum aðstæðum. Hugmyndin er svo að reyna að koma til móts við þau með ýmsum hætti. Fyrsta skrefið sem var stigið og það sem er í raun og veru nú þegar komið til framkvæmda er þetta svokallaða hlutabótakerfi sem gerir það verkum að fyrirtæki geta haldið ráðningarsambandi við starfsmenn jafnvel þó að það verði nánast stopp á starfseminni þannig að fólk getur farið niður í 25% starfshlutfall en er engu að síður áfram í ráðningarsambandi við fyrirtækið og fréttir í dag herma að það séu sennilega komnar inn umsóknir frá 14.000 manns nú þegar vegna slíkra bóta og við auðvitað vonum að þetta muni hjálpa mörgum yfir erfiðasta hjallan. Þetta er auðvitað tímabundin aðgerð og er tímasett fram á sumarið og þá auðvitað verður metið hvort það er þörf fyrir þetta áfram. Það sem þú ert að vísa síðan til varðandi stóra pakkan svo kallaða, það er líka safn af mjög margvíslegum aðgerðum
Það nú verið að fara yfir þessi mál bæði í fjárlaganefnd og efnahags- og viðskiptanefnd akkúrat þessa dagana og kann að vera að innan sólarhrings þá komi málin út úr nefnd þannig að það verði hægt að taka öll afgreiðslu í þinginu strax eftir helgi. Þarna að ræða blanda af aðgerðum sem bæði fela í sér möguleika og aukinni lánafyrirgreiðslu við fyrirtæki í rekstrarvanda, frestun á skattgreiðslum með fyrirtæki uppfylla tiltekin skilyrði og svona hitt og þetta sem á að geta hjálpa til við að halda hjólum atvinnulífsins gangandi. Og við gerum okkur auðvitað grein fyrir því að þessir efnahagspakkar eða þessar aðgerðir sem við erum að grípa til núna munu alveg örugglega ekki leysa allra vanda eða koma í veg fyrir að fólk verði vart við eða finni fyrir áhrifum þessa samdráttar sem nú þegar hafin. En hins vegar þá auðvitað markmiðið það að milda höggið, gera það verkum að afleiðingarnar verði eins skammvinnar og kostur og að fyrirtæki og heimili verði í stakk búin til þess að ná sér á strik fyrr en ella þegar að þetta einkennilega og erfiða ástand sem við glímum við í dag er liðið hjá, að það verði ekki langvarandi efnahagsvandræði í framhaldinu, heldur að við náum okkur sæmilega fljóta á strik aftur. Áslaug, sveitarfélögin þau hafa miklu hlutverki að gegna í nærþjónustunni, bæði gagnvart fyrirtækjum og fólki og þau eru líka í gjaldtöku og geta haft töluverð áhrif í þessu. Nú hafa þau verið að sýna á spilin undanfarið. Hvernig svona sýnist þér sveitarfélögin svona í víðu samhengi vera að taka á þessu? Ég finnst bara hrósa Birgi og félögum hans á Alþingi. Mér finnst stjórnvöld hafa gert þetta afskaplega vel og fljótt. Ég veit að þetta ekkert auðvelt að vinna og það skiptir máli að viðbrögðin verði svolítið fumlaus og þetta gerir svolítið hratt sem að mér finnst það að tekist vel til og þetta allt í skrefum. Það farið bara mikið núna hjá sveitarfélögum bara í upphafi bara skipuleggja skólastarf og félagsþjónustu. Þeir eru náttúrulega rosalega tími í það bara, hvernig við gerum þetta svo rosalega breyting. Það virðist hafa gengið ágætlega og síðan hafa til dæmis sérstaklega sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa svona saman verið að skoða hvaða aðgerðir er best að taka til og höfuðborgin svona fór svolítið af stað í gær og það er búið að vinna ýmsar tillögur í Garðabæ til dæmis sem að við verðum kynntar á mánudaginn hjá okkur í pólitíkinni. Þannig að þetta er svo margþætt og það er svona eins og Birgir kemur inn á, það þurfa allir að gera eitthvað, það er ekki bara nóg að stjórnvöld gera eitthvað, það er ekki bara nóg að sveitarfélögin, það þarf allt atvinnulífið að gera það sem geta og við sem einstaklingar líka, við þurfum að hugsa hvað getum við, því við erum að tala um hjól atvinnulífsins, það skiptir máli að þeir sem geta haldið áfram að ef þeir geta verslað, við erum alltaf bara hluti af svona sem og það er ekki líka brýnt um þetta, við séum alveg sama hvar við sitjum við borðið, hvort sem það er ríki, sveitarfélög eða bara þeir sem eru að þurfa að nýta úrræðina. Við erum í rauninni í verkefni, þetta er ekki tækifæri til að einhvern veginn að skara elda sinni köku eða koma einhverju í gegn sem að hentar hverjum á einum. Það þarf að, þetta er raunverulegt almannavarna ástand sem hefur verið að bregðast við. Já, og það kallar á það verða allir að vanda sig og það þýðir það til dæmis að í þinginu þá reynum við að komast hjá því að taka á dagskrá mál sem ekki fela í sér bein viðbrögð við þessu ástandi. Við erum að reyna að ýta til hliðar og ýta á undan okkur, getum við sagt alls konar ágreiningsmálum sem hafa verið uppi í pólitíkinni. Þannig að við getum bara einbeitt öllum okkar kröftum að þessu. Það verða næg tækifæri síðar til þess að taka einhverjar pólitískar snerrur út af einhverjum deilumálum, en núna erum við bara í þessu verkefni og við þurfum að standa saman eins og við getum í því að klára þau. Og kannski lærum við þessu, kannski verða samskiptin aðeins betri eftir þetta, af því að mér finnst eitt er að við finnum það í svona áfallum að við erum með rosalega sterkt kerfi. Kerfið er að standa sig vel. Við sjáum það allir í almannavarnakerfinu, sér almannavarnafundi í morgun fyrir höfuðborgarsvæðið og maður sér að það var búið að vinna rosalega góða vinnu fyrirfram áður þetta kemur sem skiptir rosalega miklu máli núna. Síðan sjáum við líka að fólk er að standa sig rosalega vel. Hver og einn einstaklingur og við sem samfélag, alveg sama hvað það er, hvort sem það er bara hvernig við erum að hjálpa stað, bara allt frá því í stærri verkefnum í bara svona lítil krúttuleg verkefnum að setja bálst í glugga. Það er allir einhvern veginn, þetta skiptir allt mála. Það er náttúrulega samstæði í pólitíkinu, svo er það náttúrulega líka að gerast eins og Birgir var nefna. Þetta er ekki bara þessi efnahagslegi hluti, það er líka heilsufarslegur hluti og jafnvel þó sem við séum að takast á, þá er það að gerast að
að fólk í kringum hann, þó að það sé ekki endilega í okkar flokki eða eitthvað þannig, það að veikjast og þurfa að fara í sóttkví og þetta kemur alveg við mann. Já, manni líður ekki vel að vita fólki í þjáningu í kringum sig. Sko. En þá sér maður líka þessa samstöðu. Þú veist, það eru komnar Facebook-hópar sem að vera að bjóða manni í að hjálpa fólki í einangrun eða sóttkví. Þú veist, það er maður sér á samfélagsmiðlum fólk að deila það sem einhver er að koma með, einhverja glaðningar til fólks. Fólk er mjög meðvitað held ég almennt heilsuna þeir sem geta, bara mikilvægt að halda rútínu, að fara í sturt á mótnana að halda þessum dampi. Við vorum bara í Garðabæ núna í morgun bara með frétt svona, minnum á þetta góða app varandi göngulegri innan bæjarins. Það hefur aldrei verið jafn margt fólk að ganga alla göngustíga sveitarfélagsins og núna. Og það segir að þetta er bara svona, og þetta skiptir máli. Af því þetta er ekki bara heilsuógn sem við höfum áhyggjur af eða efnahagslega, þetta er líka bara, þetta tekur og slá sálartetrið. Þetta tekur á og það eru þetta svona ákveðin vandamál sem geta sprottið af þessu. Ég meina það getur verið aukið, þetta getur aukið og félagslega einangrun þeirra sem eru í viðkvæmri stöðu og allt mögulegt þess að þar og það þurfa allir að leggja eitthvað á sig í því sko. Og bara jákvætt eins og við nefndum hérna áðan sko, bara alls konar framtak fólks til þess að aðeins að gleðja aðra, bara eins og þetta setja bánsót í glugga og eitthvað svoleið sko. Ég meina ég á sjálfur syngja út á svölum. Já, nákvæmlega sko. Ég meina ég á sjálfur 10 ára dóttir sem tók rúntinn í hverfinu heima í gærkvöldi og var rosalega glöð að ná 195 bónsum sko. Og ég meina þetta er bara mjög gaman fyrir alla, lítil fyrirhöfn fyrir hvern og einn, en getur glatt. Þannig að það bara að gera fyrir fólk að vera dálítið hugmyndaríkt í því að finna upp á svona verkefnum bæði fyrir krakka og líka fyrir fullorðna. Og fyrir okkur líka. Já, ég fórum líka í gönguferð í gær í Garðabænum og ég held ég sé 50 bánsa át í glugga einhvers staðar, þannig að sumir að taka þetta mjög alvarlega. Já, sjálfsögðu. Já. En aðeins örstutt svona aftur á pólitíkina og við segjum það gott að því öllu að nú voru kynntar í dag svo aðgerðir sem eru sérsniðnar að atvinnuvegunum, þar að segja landbúnaði og sjávarútvegi. Fyrstu aðgerðir voru svona, tóku mikið með að ferðaþjónustunni. Erum við að fara inn í einhvern svona fasa þar sem að við erum að fara að sjá fleiri og fleiri aðgerðir sem eru svona kannski þá að einhverju leyti sértækari sem miðast við aðstoð við einstaka atvinnuvegi eða atvinnugreinar. Hvernig eru það að meta þetta því að það verið endalaust að koma eitthvað upp sem þarf að bregðast við? Já, alveg örugglega og ég held að þegar að óveðurskýin fóru að hrannast upp að þá voru menn fyrst og fremst að velta fyrir sér ferðaþjónustunni. Hvað gerist þegar það verður stopp í ferðaþjónustu, svo hafa menn kannski séð að áhrifin eru víðtækari og auðvitað getur stórfellt vandamál í einni atvinnugrein geta síðan haft keðjuverkandi áhrif svo víða. Fyrirtæki í einni grein nánast hættir starfsemi eða fer á hausinn eða þarf að keyra sig niður í nánast ekki neitt. Og það auðvitað hefur áhrif á möguleika þess fyrirtækis til að kaupa þjónustu og vörur frá öðrum og svo leiðir koll að kolli. Og aðgerðirnar auðvitað í upphafi voru hugsaðar þannig að bregðast við því þar sem höggið yrði hvað þyngst og kæmi fyrst fram. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra var með í morgun í ríkisstjórn eins og þú nefnir aðgerðapakka til þess að koma til móts við landbúnað og sjávarútveg á tiltölulega mjög sértækan hátt Þetta eru sumar af þessum aðgerðum eru ekkert rosalega stórar en geta haft verulega áhrif fyrir fyrirtæki sem eru að upplifa kannski fall í eftirspurn eftir þeirra vöru eða annað þess háttar. Og auðvitað verða fleiri aðgerðir af þessu tagi sem munu detta inn eftir því sem menn vinna málin áfram. Við höfum alltaf sagt í þessu við erum auðvitað ekki að koma með eina allsherjar lausn sem mun duga fullkomlega fyrir alla. Við þurfum með einhverjum hætti að taka mið af því hvernig ástandið þróast og bregðast við í samræmi við það. Og eins og ég segi, þó að við getum ekki leyst vanda allra og getum ekki ábyrgst að fólk finni ekki fyrir áhrifum þessa samdráttar, þá getum við samt sem áður reynt að laga hluti og létta mönnum byrðarnar meðan að þetta ástand gengur yfir sem vonandi verður ekki lengi. Við vitum auðvitað að skammtímaspáin er svört, við þurfum ekkert að fara yfir það,
reynum aðeins að horfa til lengri tíma af því að við vitum þrátt fyrir allt að þetta tímabundið og að því gefnu þetta sé nú bara að koma upp í eitt sinn með þessa veiru sko varðandi bara viðspyrnuna og það sem að tekur við eftir, það náttúrulega verið að undirbúa fjárfestingaáætlun sem auðvitað gríðarlega umfangsmikið líka til þess að gefa súrefni inn í atvinnulífið og það auðvitað þannig að þegar fólkið svo fer aftur af heimilunum út í samfélagið þá verðum við væntanlega einhvern veginn eins og beljur á vori og við höfum náttúrulega það að einkaneyslan og allt þetta, það í okkar höndum. Við getum til dæmis beint viðskiptum mikið hingað heim, við getum ferðast innanlands í sumar þegar mesta smithættan að baki. Hvernig svona, ef við förum aðeins inn í langtíma veðurspána í efnahagslífinu, hvernig lítur hún út í ykkar augum? Áslaug, byrja þú. Ég ekki góð spákona, en ég að því að tala langtímaspána þá ætla ég að hafa bjartsýni spá. Verðum maður ekki svolítið að horfa það að þanga, því ég held að sko við erum það lítið samfélag að við getum gert rosalega mikið. Það rosalega auðvelt fyrir okkur eins og sýnir bara hvernig stjórnvöld hafa náða að bregðast við málum og hvernig við náðum að hamla breiðsluna allavega í bili með COVID og svona. Þannig að ég held að ef við erum bara svo öll svolítið meðvituð, hvort sem það hið opinbera eða atvinnulífið eða sem einstaklingar, hvernig við beinum viðskiptum okkur hvað við gerum, þá eigum við bara að vera, ég ætla ekki að segja allt verður orðið meira háttar hérna í sumar, en þetta á ekki að þurfa að vera eins, svo svartsýnasta spá á ekki að þurfa að gerast hér. Nei, ég alveg sammála þessu að sko við eigum að hafa þann aðlögunarhæfileika í þessu hagkerfi okkar að við getum náð okkur til að fljóta upp þegar að hlutirnir fara að batna. Við erum auðvitað að glíma við tvennt sko, annars vegar getum við sagt bara þau áhrif sem verða af því að atvinnugrein sem undanfarin ár hefur verið stærsta atvinnugrein okkar, ferðaþjónustuna, að hún hrynur núna bara á örfáum vikum. Hvað verður hún fljótan á sér og strik aftur, við vitum það ekki, en við bara vonum auðvitað að því fyrr sem tekst að komast fyrir vind í þessum sko heilsufarslegu málum og landið opnast aftur fyrir ferðaþjónustu að þá taki túrisminn aftur við sér og það mun hafa áhrif mjög fljótt aftur inn í hagkerfið. Síðan þetta spurning aðrar atvinnugreinar, ég meina við höfum séð upplýsingar það að bara til dæmis útflutningur og ferskum fiski hefur hrunið vegna þess að veitingahúsamarkaðurinn í nágrannalöndunum hann hefur hrunið og það eru alls konar svona áhrif sem maður veit ekki alveg hvað verða fljóta að ná sér tilbaka en ég held að við höfum allar forsendur á því forsendur til þess að vera dálítið fljóta að keyra hlutina upp aftur þegar að við erum komin í gegnum þennan erfiðasta tíma. Við hins vegar held ég að verðum að búa okkur undir það að við eigum eftir að sjá hlutina versna dálítið hressilega áður en þeir byrja að batna aftur. Já. Næstu vikur verða ansi erfiðar en við bara vonum að allar okkar aðgerðir hljóta miða því að við náum okkur sem fyrst í gang aftur þegar við höfum séð í gegnum þetta svartasta tímabil sko. Ég held að sé enginn ætlast til þetta verið auðvelt, en við hins vegar svona eins og þú talar ferðaþjónustuna með svona góður tótt sem að vera að tala forstjóri Icelandair og fleira segja, þegar þetta fer aftur í gang, þegar við erum komin yfir þetta, þá Ísland svo víðfeðmt og hér nóg pláss, við höfum þess að hreinleika ímynd sem við erum, ef að fólk ætlar að ferðast, þá eru mjög líklegt að það velji frekar Ísland heldur margt annað. Þannig þá eigum við svo mikla möguleika. Þá eigum við möguleika og við þurfum að horfa þangað til að fara þangað. Þannig við þurfum að hugsa þetta svona. Ég held líka að það sé eitthvað sem við Íslendingar ætlum að taka til okkar. Ég meina, maður kannski oft fljótur að velja að fara úr landi heldur en að líta til eigin lands og við fórum með þingflokkin í þingferð og á örfáum dögum sá maður einhvern veginn hvað landið ótrúlega fjölbreytilegt og fallegt og ég veit ekki, ég ætla bara að vera heiðarlegur, ég skammaðist mín pínu lítið fyrir það hvað ég í rauninni set Ísland ekki nógu ofarlega á blað þegar ég að velja mér stað til þess að fara í frí og mér finnst þetta kannski vera tækifæri til þess að gera það akkurat í sumar og það minnst ykkur skoraðið á mínu heimili að við ætlum að gera það og þannig getur maður breytt miklu en bara núna fer þetta að vera gott hjá okkur í bili en rétt að lokum
einhvern veginn, manni virðist það að minnsta kosti eins og staðan núna að það gæti líka verið að við séum að fara að koma út úr þessu svo litið betri hvort við annað. Við séum að fara að koma út úr þessu með öðruvísi gildismat. Nú hefur við séð hvernig hlutir sem við tökum fyrir gefna í hversdeginum geta bara horfið. Haldið að það verði kannski það sem að standi eftir að við verðum kannski pínlítið betri fyrir þetta búið. Ég vona það. Ég meina við höfum alltaf séð það að þetta er bara hægð á heiminum. Þetta er bara hægð á heiminum og tók okkur hvert og eitt svona okkar fjölskyldu og maður svona aðeins fór að fara allir að hugsa bara hvernig er staðan, þannig að ég vona að okkur veitist að taka þetta áfram með okkur, annars vegar bara þessi hraði og hvernig við stundum gildismati í alls konar samhengi. Nákvæmlega. Að við bara áttum okkur á því hvað það er sem raunverulega skiptir máli sko, að bæði hvert og eitt og sem samfélag sko, að bara horfa á fólki í kringu sig og hvað við getum gert til þess að geta gert líf þess betra og þá er ég ekki bara að hugsa nánustu fjölskyldu heldur hvort sem það eru sko vinnufélagar, nágrannar eða hvað það er og ég held að í öllum svona áföllum leynist ákveðin tækifæri til þess að bæta sig, læra af mistökum, gera betur og við verum bara að nálgast þetta með því hugafæri sko. Eina sem að ég er alltaf svo bjartsýn, eina sem ég finnst samt og ég er ekki með bjartsýni og mér finnst það alveg agalegt. Ég er svo mikið knúsari að nú breytist það því að nú má maður ekki bara vaða nú fer það, þannig ég hef smá áhyggjur af því. Það er kannski tilhlökkunarefnið að það er að fá að knúsa aftur fast og virkilega kunna með þetta. Og ég held að það sé nákvæmlega það sem verði og ég held að æðruleysi sé leiðin áfram í þessu. Þetta var fyrsti þátturinn af pólitíkinni, ég held þetta hafi gengið þokkalega en annars er alltaf svigrúm til að bæta sig. Við ætlum að vera vikulega með þetta spjall á þessum stað og hlökkum til að verða samferða ykkur og í Guðanabænum farið vel með ykkur og varlega og sjáumst heilsu að ykkur leiðinni. Takk sömuleiðis.